Yuav chaw phuaj kheev os. Saib lawv muag zaub. Leej kuv tom no ces yog muag zaub mov, muag mov noj, leej no ces muag zaub, kab no ces muag zaub, tab sis lawv tseem tuaj muag tsawg tsawg. Saib seb lawv muag dab tsi. Muag zaub, zaub ntxim qab kawg. Tshuaj qaib. Tshuaj qaib. Lawv tseem tuaj muag zaub tsawg tsawg xwb tsis tau coob os. Dos, koj yuav dos no koj tseem yeej koj yuav tom ua mom na. Zaub paj zaub ntsuab. Zaub tshuaj no. No los kuj muag zaub yam nkaus thiab, pem ces muag mov noj, pem no muag mov noj. Koj mam saib qhov zuj zus na. Saib pem no ces muag tshuaj, muag ub muag no, muag ntsuas neeb, peb ntawd muag zaub, muag zaub muag dos thiab muag tshuaj. Cov no nqe pas kas theej los thiab cov nceb. No puag tod ces lawv muag zaub mov noj puag tod puag tod. No ces muag paj ntaub, muag kaus mom, muag xauv, muag riam, muag txuas thiab muag hlau, muaj nceb tshuaj, muaj tshuaj, muaj ntau yam. Nyob ntawm yus nyiam saib yus nyiam yam twg. Ho ntawm no ces yog cov kwv tij Hmoob Taum lawv tuaj muag lawv cov khoom noj, muag qhob noom. Qhov chaw no ces yog ab nyam dub tsis tuaj. Qhov yog lawv muag qhob noom qab zib no, yeej yam li khej tej ntawd. Nws muag tshuaj tas ces nws pem tsev lawm xwb. Ua niag cov ko pem ntau ntau hauv ob niag lub tsheb xwb, ob niag kho tsev xwb as. Lub King Express. Thiab lawv cov zaub mov noj no. Mus rau lub no, lub no yog tus tswv ces yog peb no, peb lub no. Thaij li no rau sawv daws saib xwb. Nyob rau Alaska.